Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti Einarssyni frá Hæli. Allt sem tengist íþróttum. Sportþátturinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Já, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og já, ég kom með á línuna Drífu Birgittu Önnudóttur, formann íþróttafélags Nes í Reykjanesbæ en þau voru mitt á halda þarna stórglæslegt Íslandsmót í íþróttum fatlara í samstarfi við íþróttasamband fatlara komdu blessuð og sæl Já, komdu sæl Hvernig hefur það eftir helgina? Þreytt en skemmtilega þreytt Já, þarna var saman komin í Reykjanesbæ heldur betur stór hópur að fólki til þess að keppa Þetta var alveg 200 yrkundir sem voru að keppa í botsa hjá okkur og svo voru 80-90 keppendur í sundi og 11 keppendur í liftingum mm-hmm. og fullt af aðstandendum og þjálfurum og farastjórum og þetta alveg stór hópur og þetta með svo sundarskvöldinu með næst í 400 manna lokahófi í stappanum Já, og það hefur alveg stemning þar? Bara alveg frábær stemning, veist, það svo gaman hjá þeim þau hafa svona rétta íþrótt andan fyrst mann oft mm-hmm. okay. þau hvetja hvort annað áfram alveg þvert á hvað liðið þetta eru og Þetta bara gleði og gaman. Já, nákvæmlega. En já, svona áðurinn ég fer að fjallum hérna Íslandsmóti sjálft að já, þá kannski aðeins að Íþróttafélaginu Nes, það mikil starfsemi þarna alltaf í gangi eða ekki? Við erum sem sagt starfandi hérna á Suðurnesjunum og yrkjum bara að koma frá öllu sveitarfélögum hérna á Suðurnesjum mm-hmm. og við höfum farið mjög stækkandi síðustu árum og núna bæta við eins og kraftlýtingar inn hjá okkur. Mm-hmm. Erum núna komið æfingar inn í Grindavík í botse líka. Og við komum samstarfið fimmleikafélag í Keflavík fimmleikaæfingar fyrir fatlaða. Mm-hmm. Þannig við erum alltaf að reyna að þróa og fylgja eftir svona, að því það er íþrótti sem börnin vilja í dag. Mm-hmm. Þannig maður reynir oft að fylgja þeirri þróun eftir. Já, og svo bjóðið náttúrulega upp á hefbunnu sund og frjálsar eða ekki? Já, við erum með sund og frjálsar og boccia og fótbolta og svo erum með garpasund sem bara svona fyrir þá sem vilja, geta bæði vilja læra sund og líka bara svona róleg hreyfing í vatni. Mm-hmm. Og það er yfir bara uppsellt á þær æfingar allar veturinn. Já. Það eru svo fjölmennt hjá okkur. Já. Þetta er náttúrulega stórt svæði að taka þannig að það er en alveg magna hvað þið er að ná að bjóða upp á margar íþróttir. Þetta er alveg frábært og við erum að ná þessu að því við erum bara að ná svo góðu baklandi þetta sveitafélin eru öll að sjá mikilvægni eins og hafa verið duglega að styrkja við okkur mm-hmm. og styðja og fyrirtækin í Reykjanesbæ. Mm-hmm. Mm-hmm. sem er alveg bara, veistu, við gætum þetta ekki að vera því að með íþróttafélög í dag þurfa bara að fá aðstoð ja. En já, þá að Íslandsmótinu sjálfu þú hefur náttúrulega verið já, þess og kruss allstaðar eða varstu ykkur sérstakir grein svona föst meir í því eða öðru? Er í fyrsta skipti hvað fór í allstaðar ég nefnilega vön að vera alltaf bara í sundinu með mínu batni en í fyrsta skipti núna var ég nefnilega allstaðar þar sem ég var að sitja mótin og vera viðstödd Mm-hmm. En ég finnst að skipti það kannski upplifa allas að greina og var alveg frábært að koma eins og í botsjönu sjá allan hennar fjölda samankominn og gleðina og hvað þið þekkjast innbyrðis og hvað maður sáða ríktar hvað þið hveti hvort það ná fram og allir eru vinnir og veist, að var bara svo veist, að þau kefti í næsti hvað voru í 10 klukkutíma stíl á laugardeginu mm-hmm. og það var aldrei að sjá þreyt eða neitt á þeim sko, það var bara var svo gaman hjá Þannig að það verið mikil stemning hérna. Það var rosa góð stemning og sundið alltaf með góða stemning og mikill barata og við höfum svo mikið að frábæri sundfólki í rauðu fallar í dag. Mm-hmm. Það var alltaf gaman að vera þar en ég hugsa að mest innblástu minna komi, ég fór að kraftlýtingamóti sem massi hjælt fyrir okkur. Mm-hmm. Það þvílíkri fagmennsku og þeir eru fyrsta skipta halda sem sagt mót fyrir fallara hafa oft haldið fyrir aðra. Mm-hmm. Og það var eins og það er bara aldrei gert annað. Mm-hmm. En þar sá ég iskandi koma með göngugrinn, þann getur ekki gengið öðru sig mm-hmm. og horfa á þennan einstakling, taka hnébeygjuliftur og deadlift og allar greinarnar veist man bara, veist, þá áttar maður sá því, það er allt hægt að maður ætla sér Já mm-hmm. Það var alveg ótrúlega gaman að sitta og fylgjast með þessum, það fær bara svona innblastu þegar maður er vist að þetta er svona augnablíku Já, nákvæmlega, og já, það má segja að já, þetta sé virkilega Já, andliði þáttunum sé alveg svakalega sterkur í þessu íþróttafólki. Hann er það sko, en það er bara stór, svo óbúsa stór hluti verða að hafa það til þau þurfa bara svo oft að hafa þess meira fyrir þessu. Mm-hmm.
að það verður að vera mjög sterkur vilji til á bakvið. En já, ef maður horfir heilt yfir mótið þá, já, kannski stóð hæst meðal annars að það var settið það ekki Evrópumet hérna helgina. Hún, já. Hún hérna var að koma í ljós að sundkonan, hún Kristín Þorsteins frá Ívar og Ísafirði. Já, frá Ísafirði. Já, já, hún var glæsileg sundkona. Mm-hmm. Jú, svo voru þau fjallu Íslandsmet líka í lauginni hjá okkur í sundlauginni. Já. Þannig að, eins og segja, við erum rosalega öflugt sundlið hérna á Íslandi í dag. Mm-hmm. Og mjög, og þetta eru frekar ungi krakkar, veistu, eftir að gera margt svo miklu meira. Mm-hmm. Að það verður gaman að fylgjast með þessum yrkundum næstu árin. Er það eru gæstur að vera mjög áberandi. Er ástæðan fyrir að við höfum svona mikið afreksfólk, er það út af því að við, þau byrja svo snemma að æfa eða er það bara hugurinn sem gildir svona svakalega? Ég held að sé bæði sundi búið vera það lengi bóði og mörgum stöðum. Mm-hmm. Og við erum með þetta alveg óbúslega mikið af og góðum sundþjálfunni fallara. Mm-hmm. Það var kannski eftir að þróast betur í öðrum greinum. Og ég meina eins og þjálfarinn okkur hann Ingi, hann er að vinna fyrir Paralympics og er rosalega mikið inn í svo hefur kennt mörgum að sem mönnum og við erum bara með rosalega stærst sundþjálfari lið á bak við okkur. Mm-hmm. Og þetta er mjög vinsæl grein, þetta er stærsta greinin hjá mörgum félögum sem við séðum á Botsjánum. Já. Mm-hmm. Og þetta hentar svo mörgum, veistu, hreyfihömlun, líka þau sem eru með þroskahömlun, mm-hmm. þessi grein er fyrir alla, það geta allir fara í laugina. Mm-hmm. En hvernig er, eins og ég ykkur sunnvæðsunum, er mikið að ungum krökkum að æfa? Við erum með hérna fátt, þess svona upp og 12-13 eru krakkar ofta að skýla sér inn til okkar. Mm-hmm. En við erum svolítið að berjast í það, eins og maður er að heyra önnur félög, að krakkarnir eru ekki að skýla sér nógu vel. Mm-hmm. Við erum með það er frekar fámennt oft á yngri æfingum og maður veit ekki alveg hvað veldur. Maður veit ekki hvort það er sko, hvort það er að þeir sendur íþrótta að félag fatlara, hvort það sé eitthvað erfitt fyrir foreldra að fara með börn á þannig æfingu eða já, það er búið að vera að skoða það aðeins hvort þessi börn eru þá æfingum hjá venjuleg félag sem væri það bara frábært. Mm-hmm. Það fyrst ekkert að ágjöra þessu, en það er að sýna sem þessi börn eru ekki þar heldur. Nei. Þannig að þau virðast ekki vera í íþróttaiðkun og virðast ekki vera að koma fyrir bara á unglingsárunum þá er svolítið að koma bara sjálf. Mm-hmm. Þannig að maður er svolítið í og það eru mörg félag að hugsa þetta og íþrótta saman fattari líka að fara að setja fókus á það. Mm-hmm. Veist, hvað veldur því að þessi börn komast ekki fyrir í íþróttum? Já, því að þau, þetta er svo óbúslega gott fyrir þau og líka bara þetta að fá kletta á jafnbættu skuldbellir og vera góð í einhverju. Mm-hmm. Ekki alltaf vera síðastur eða lélastur í öllu sem hefur með líkamlega reyfingu að gera. Nei, ok. Þau verða á þessum í skólanum og svolítið. Þannig að þetta er, jafnvel, já, geti verið bara ákveðin feimni í, já, fólki að fara með börnir sín í, sem þá íþrótta samband fallara eða sem þetta í félögin? Sko, það er svona allan að kenning margra og ég persónulega er hlint þeirri kenningu, veist. Mm-hmm. Ég sjálf, og er reynda menntu sko í félagslega geirunum en ég sjálf sko þegar ég var smörg okkur ég vildi ekki koma strákin minni íþróttafélag fallara þá fyrst alveg býta okkur þetta hann að fara þangað. Já. Uh-huh. Og veist, maður er eitthvað neginn svona þetta er þröskuldur að stíga. Uh-huh. Og hérna ég held að sé bara mjög stór hjá mörgum og maður getur alveg skilið það sem við leiti. Uh-huh. Veist, ég held að orðið fallar er eitthvað sem við þurfum að fara að hugsa eins öðru sinni, það á ekki vera neikvætt. Nei, nokkala. En ég held til miður að það sé samt oft svona fólk sér þetta sem einhverja hömlun eða mm-hmm. það er bara með neikvæða merkingu í huga marga því miður sko. En já, það hlýtur nú að hjálpa til að já, afreksfólkið okkar hérna, við eigum svo rosalega mikið að afreksfólki innan röðun, hérna, röðun fallara, það hlýtur nú að vekja athygli og áhuga já, yngri barna. Það gerir það og maður finnur sérstaklega sko þegar eitthvað svona gerist að þá kemur smá meðbyr, þá koma fleiri og spyrja og mér fannst sérstaklega koma sko eins og því með Jón Margeir og London að, mm-hmm. að því hann var ekki í hjólastól, það var ekki svona sjáanleg fötlun, mm-hmm. að það opnaði að spetu þennan glugga, veist, íþróttafélag fatla er ekki bara fyrir líkamlega fötlun. Nei. Mm-hmm. Hún er fyrir hinn hópin líka, veist, einhverfi krakkan okkar. Þroskahömlun og líka veist fyrir alls konum en að börn getur líka komið og verið með okkur þau sem hefur langvinnandi veikind annað bara þess að
vinna upp og ná jafnaldur sínum í hreyfingum. Þess að getur áskins ástæð fyrir að koma að æfa með íþróttafélag fallara. En ég held að vera mjög gott eins og þetta Jón Margeir koma því hann, þú sérð ekki á hann með mætur hann í kringluna sem fallar. Nei, þannig að það gaf svolítið nýja mynd á þessu. Ég held að það verið mjög jákvæð. En já, svona í lokinn áðurinni slettir að þá eru þið, ef það ekki svona fyrir áhuga sama, þá eru þið, þið taki á móti öllum eða ekki í íþróttafélagið fyrir þá sem vilja stunda? Jú, við, það, íþróttafélagið okkar opið fyrir alla. Alveg frá 3-4 ára aldri og alveg upp úr, ég held að elstri ykkar þegar okkar sé orðin 65 ára í dag. Og hérna, og við erum með börn með fatlanir, við erum með börn sem eru á svona kalla gráasvæði þegar bara ekki ná að finna sér í almennu félónum og eru kannski með einhver svona námsörðuleikar einhver svona smá og bara ef að þurft að fá aðstoð og þá oft markmið þegar þau koma að æfa hjá okkur að með tímanum færa þau svo yfir eða bara æfa með okkur að þau finna sér betri okkar hóp og hérna veist, með ofvirkni hafa oft haft betri að vera hjá okkur að því við erum með fleiri þjálfara fyrir og það miklu meira einstaklis með að nálkun já æfingum hjá okkur heldur hjá almenna félagum þótt að þau séu ofta að gera frábæru hluti líka alls ekki tala þau niður sko og hérna og það bara veistu, við segjum aldrei nei ef það vantar pláss þá búið til pláss og félagskapurinn og þetta svo mikið líka félagskapur og félagsleg hluti bara líka vera með í þessum hóp Þetta stórum. Já, Drífa Birgitta Önundóttir þakka kella fyrir að gefa okkur tíma og já, allar helstu upplýsingar hjá ykkur eru inn á nesport.is eða ekki? Þau eru þar og svo erum við á Facebook og nesport eru, eru símanúmer hjá okkur öll í stjórn og hjá þjálfurum og bara að gera að fólk hefur áhuga og ekki vist bara hringja og spyrja. Já, okkur. Eða prófa að kíkja til okkur. Það frjálst að mæta fyrst þetta færi vikurnar á þess að skuldbunda sig eitt með neitt og það bara frekar að kíkja þannig að fólk bara tekur svo ákvörðun. Já, Ég fór bara til þess að kíkja og það eru liðin 5 ár síðan. Já, einmitt. Nákvæmlega. Takk að kjærlega fyrir að gefa okkur tíma og bestu kveðjur á Suðurnesin. Takk kjærlega fyrir okkur. Takk sem leis. Já, ef ég ætla að líta aðeins yfir að helsta úr þessu Íslandsmóti, þá það hérna, kannski byrjum að fyrir keppnisdaginu, þá var það þannig að tvö Íslandsmet voru sett þarna í 50 metra lauginni í Vatnaveröld í Reykjanesbæ. Og það voru Sandra Sif Gunnarsdóttir Fjölni og Sonja Sigurðardóttir í IFR þar að verki en Sandra Sif setti nýtt Íslandsmet í 200 metra skriðsundi í flokki S13 sem þetta sjónskerta en hún sinnt á tímanum 2.59.66 mínútum og Sonja setti svo nýtt Íslandsmet í 100 metra baksundi í flokki S4 sem þetta reyfi hamla hún sinnt á tímanum 2.15.88 metra neða mínútu afsakið en svo á seinni deginum þá litu fleiri Íslandsmet við dagsins ljós og það var í boðsundinu þá setti Sveit Fjaðarar nýtt met í 400 metra skriðsundi í flokki S14 sem að þroskahamla en tími Sveitarina var 4.29.79 mínútu og Sveitina skipu þeir Ásmundur Þótt Ásmundsson, Ragnar Ingi Magnússon, Adrian Ervin og Róbert Ísak Jónsson Og svo seinna meti bóðsundinu var sett af IFR í flokki hreyfihamlað í 450 metra skriðsundi en Sveiti kom í bakkan á tímanum 3.02.63 mínútu en Sveitina skipuðu Sonja Sigurðardóttir, Telma Björg Björnsdóttir, Guðmundur Hákon Hermansson og Guðmundur Karlsson og svo setti hún Kristín Þorsteinsdóttir einni Evrópu met í flokki S16 í Downshill-kynna en Kristín kom í bakkanum á tímunum 38.42 sekundum í 50 metra skriðsundi en fyrra meti sem staði hafði verið frá júnímánuði 2015 var í eigu hennar ítölsku Maria Brekkini sem var á 39.66 sekundu svo Kristín bætti meti rúma sekundu frábær árangur hjá henni ísfyrringnum og svo í kraftlýtingunum þá var það þannig að Hulda Sigurðardóttir frá Suður og hún setti tvö ný Íslandsmeti í flokki þroskahamlara kvenna í mínus 80 kg flokki en hún lyfti þá 65 kg í bekkpressu og 117,5 kg í réttstöðlyfti en í flokki hreyfið hamla kallaði Sigurði Sigurjón Ægir og í kvenna var Hulda Sigurðardóttir og Sigurðardóttir í öðru og kallamenn var Ólafur Aron Einarsson, Jón Reynarsson í öðru og Guðmundur Ásbjörnsson í þriðja og Það má kannski geta það í Boccia, þá var það Akur B. sem kom sá og sigraði fyrstdeildina
og fagnaði Íslandsmeistaratitlinum eftir æspinna keppni en þeir unnu fyrstu deildin allana og sveitina skipuðu þau VST Elva Þorsteinsdóttir, Helga Helgadóttir og Íris Ósk Vigfúsdóttir og í nes eitt var selnendi öðru var Konráð Ragnarsson, Arnar Már Ingibergsson og Ragnar Lárus Ólafsson og í þriðja sæti var IFR A og það var Hjalti Bergmann Eðsson, Jakob Ingimundarsson og Sveit Gíslason sem skipuðu þá sveit og í annarri deildinni þá var það Eik F sem sigraði það, Jón Óskar Ísleifsson Anna Ragnarsdóttir og Sigrún Ísleifsdóttir sem voru í þýliði og í öðru sæti var IFR H og það var Erla Gretarsdóttir, Lúðvík Frímannsson og Þorbjörg Guðmundsson sem skipuðu það lið og í þriðja sæti var Þjótur B og það var Anton Kristjánsson Lindberg Már Skott og Emma Rakel Björnsdóttir sem skipuðu það lið og í þriðju deildinu var Völsung og D sem sigraði, það var Sigurður Helgi Friðnýjason, Hildur Sigurgeirsdóttir og Olli Karls sem skipuðu það lið og í öðru sæti var Nes 11 Kristrún Bóadóttir, Máni Sigurður Björnsson og Eðvar Sigurðarsson sem skipa það lið og í þriðja var Nes 9 Erla Sif Kristinsdóttir, Unnur Hafstein Ævarsdóttir og Svanfríð Lind Árnadóttir í þriðja Svo BSE 1, 2 og 4, þá var í fyrsta sæti IFR A, Ingibjörn Þorsteinsson og Hilmar Kolbins, öðru sæti og Ösp Kristín Jónsdóttir og þriðja sæti Ösp Jóð var Hulda Klara Ingolstóttur Kjartan Ásmundsson og í rennufloknum var það samvætli Nes Ægis í fyrsta, það var Ásvaldur Ragnar Bjarnason og Bernhard Jökull Hlöðversson og í öðru var Ösp Jóð Kristján Vignir Hjálmarsson og Þóri Rut Jóhannesdóttir og þriðja sæti var Ívar, það var Ragnheiður Ásta Sveinbjörnsdóttir En nánar úrslit má finna inn á efsport.is. Við ætlum næst að fara aðeins yfir í blakið og þá er það Sigurbjörn Árni Arngrímsson sem er á línunni sá stórmeistari og hann er einmitt líka að fara að fylgjast sjálfsögð með heimsmeistaramóti í frjálsum. Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti Einarssyni frá Hæli.